Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit mi pay ben kiɛ pay ji̱ kɛn channel mɛ Nuer Online TV. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba bi nyuak kä nɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ ruaacni ti bi liŋ ti gɔw ti gɔw kɛ liɛŋ kiɛ ti ba nɛ kɔ̱kiɛn ba kɛ tek. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ bi nyuak kɛ na kä go̱rɛ ji̱n bi cu subscribe kɛ ɣöö bi ruaacni tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ thi̱n bikɛ cua jek kä mal. Kä ruaacni tin ba lat gua̱a̱th ɛmɛ cual kɛ kɛ lääri kɛ ɣöö bi raan kɛ cua jek cäŋ ci gɔ̱r kɛ thok nath bi kɛn cua bi bikɛ cua jek kɛn lääri diaal tin kɔn ba nööŋ. Thilɛ lär mi ba jakä ja̱ leny ba go̱r ɣöö ba ti diaal ba kɛ nööŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ lɛr mi gɔaa kɛ kui̱ dhɔl duël gɔ̱rä. Lɛr ci kumɛ Russia jɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th ti te baaŋ kiɛ gua̱th ti te baaŋ ti cop kɛ 20 kä university nikiɛn. Kɛn guäth cop kɛ 20 tɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy South Sudan moc kɛ baŋ kɛ ɣöö dee kɛ ben gɔ̱a̱r kɛ scholarship kä Russia kɛnɛ tin ci nɛy kɛ moc baŋ kɛ 20 kä rɔ̱diɛn. Ram nhɔk ɣöö bɛ ben gɔ̱a̱r kä Russia kä field ɛn go̱o̱rɛ ci nɛy ɛ ka̱m baŋ tɔ̱tɔ̱. Ca jɛ kulɛ lat ɛn ɣöö mi nhɔk i̱ jɛ ɛn ɣöö bi wä kä ko̱o̱ŋ ɛmɔ kɛ ɣöö deri wä duel gɔ̱rä go̱n ɛn ɣöö bi kuaku kiɛ certificate niku naŋ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ba ji̱ wä kuany thi̱n. Aŋot kɛn cäŋ kä 17 kä pay ŋuan ruɔ̱ɔ̱n 2023 ni cop. Bi kuaku naŋ kä South Sudan National Minister kä Higher Education kiɛ duel muktab duel gɔ̱rä min di̱t kɛn fiili tin wa gɔ̱r thi̱n ɛ logistic, tower crane operator, welding engineering, kä yio̱w tin ba yɔr piny thi̱n ɛ kumɛ kɛ yio̱w riɛ nhial, kɛ yio̱w ri cop kɛ 550 dollar. Baŋ ɛ wäni kä tin cual kɛ inyin puɔl ɛ pua̱ny ce̱tkɛ jueydu kɛn diaal cakɛ yɔr piny ɛ kumɛ South Sudan. Nɛy tin ca cual ɛn gua̱a̱k ko̱ŋä nɔmɔ kɛ naath tëë ci nyuur kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2020 ɛ wä kä ruɔ̱ɔ̱n 2021. Ca kɛ cɔl ɛn ɣöö dee kɛ form ɛn ba na kulɛ wä gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ kiɛ bi na wä rɛc kɛ jɛ dee kɛn ɛ wä thiäŋ. Kɛ ɣöö dee kɛn cu apply. Duel gɔ̱r kä Russia cäŋ in bi gɔ̱r piny thuɔ̱k kɛ jɛ ɛ cäŋ kä 17 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023. Ca lat ɛn ɣöö mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi form ɛmɔ thiäŋ go̱r kɛ jɛn ɣöö bi yio̱w ti 400 South Sudanese pound, bi kɛ yiëk yuɔr piny kiɛ bikɛ jal kɛ ji̱ kɛɛl. Mi ɛ ji̱n go̱r ɣöö wi̱i̱ duel gɔ̱r kä mɔ go̱r ɛ ji̱n bi yio̱w tɔ̱tɔ̱ bikɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl kɛ wut duel gɔ̱r kä kiɛ muktab duel gɔ̱r min di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ba i̱ cu gɔ̱a̱r piny kä bi cu apply kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri pass ɛ bi wä kä Russia ɛ bi wä gɔ̱a̱r thi̱n. Ca nɛy diaal ɛn kɔn tin go̱r kɛ ɣöö dee duel gɔ̱r kä kiɛ tin dee baŋ jek ca kɛ la̱r yɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä go̱r jɛ ɣöö to bi ruac ɛn bɛ cop kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛ duel gɔ̱r dee kɛn ɛ jek go̱rɛ ji̱n bi kɛ ja̱ cupɛ kä kɛ bi nɛmɛ bi jɛ share kiɛ bi jɛ nyuak kä kɛ. Kä ji̱n bä mi go̱ri bi comment bä bi comment kä cu jɛ pär wi̱c jɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi ruac ni kɔn ba kula no̱ŋ ɛ yɛ kä Nuer Online TV. Bikɛ kula jɛ kɛ pɛth go̱rɛ ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kiɛ luth bi jɛ tuany, mɛn cɛt kɛ luth mi ciɛ tuany bi ruac ni kɔn ba no̱ŋ ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi bi kɛn cuɔw kä ji̱. Ɛnɔnɔ go̱rɛ bi nyuak kɛ na kɛl. Bye bye.